Nos a kuminsá ripará tambe e burnout den trahadónan. Hopi bia ta hopi difísil pa bo bisa no. No ta algu ku nos ta kustumbrá hasi, nos ta un personanan ku ta gusta yuda. Nos ta, nos komunidat ta personanan asina, nos ta ripará esei hopi. I na momento ku tin hopi trabou, tin ora nos no sa kon pa bisa bo sa, mi a yega mi límite di tuma asina hopi, unda bo por drenta un estado di burnout, unda ku bo ta agotá di e trabou, e ta bai asina leu ku bo ta kuminsá haya síntomanan di malestar. Anto sin ku bo sa bo tin un burnout, bo a yega na un fase unda ku si bo no tuma un break òf siña bisa no òf no tuma muchu hopi trabou, e por traha riba bo salud mental tambe. Dus nos tin hopi tipo di problema i e ta ègt varia pa tur edat. Bo no por bisa manera bo sa no, depreshon ta kòm for den nos hóbennan so. No, e ta kòm for den tur edat. I basically tur e malestarnan, e enfermedatnan di salud mental e por bin na tur edat. Dus e no ta mará na ningun leeftijd. Dus i nos tin ku kòrda tambe ku tin di e kosnan akinan ku ta heredero. Ke men tambe ku tin ora bo ta nase kuné, un persona ta bai usa un òf otro supstansia, e ta lanta esaki tambe for di soño. Ke men ora einan bo lo puntra manera, pero ta di unda bin mi a kuminsá ta skucha stèm? Sin sa ku den stamboom ta tin un persona den e famia ku a sufri di esaki, un familiar serka, i ku bo a heredá esaki. Dus e problemátika di salud mental ta grandi i ami semper ta bisa, na momento ku bo ta sinti ku algu no ta bon ku bo kurpa, bo tin ku tuma akshon di biaha. Pasobra mas bo wara, ta mas grandi e problema ta bira. Stigma ta algu ku nos ta mira ta tuma lugá masha hopi mes. Mi lo bisa den último simannan aki dunando charla na skolnan, nos a hasi basta, nos a korigí basta mucha pasobra ku na e momento ei pa nan e ta un wega, e ta un forma di ter hasi un hasi pret ku e situashon òf e tópiko. Por ehèmpel, si mi ta bai papia di depreshon na skol, bo ta mira algun mucha ta hasi make fun of e depreshon. Anto kisas den e klas mes tin un òf dos ku ta sufri di esaki. Anto e ora einan bo ta mira kon i komo un trahadó sosial bo ta mira esaki hopi, bo ta kuminsá rekonosé sierto muchanan ku bo ta bisa van hepa. Bo sa esaki, bo ta nota ku e ta tristu òf e tópiko ta touchy. Anto pa un otro persona hasi un komentario, e ta hasi doló. Anto e ora ta bon pa nos korigí, nan semper mi ta bisa, edukashon ta kuminsá na kas i ta bon pa nos siña tur mucha, ya desde un edat chikitu, desde 3, 4 aña, bo por kuminsá papia ku mucha kaba. Splika nan ku esaki ta algu ku bati na porta di tur hende, asta abo. Anto na momento ku bo ta mira òf bo skucha e tópiko aki i bo ta hasi un bofon di dje òf bo ta hasi un komentario no bunita, un bullying over di esaki, e ta afektá un otro hende. Pues e hende ei awor ta bai bèrgwensa, por tanto ke buska ayudo, e ta biba ku esaki pa resto di su bida i despues na momento ku un persona, por ehèmpel, ta kometé suisidio, henter un komunidat ta nan no por kere ku esaki a pasa. Pero hopi bia ta nos mes ta parti di e problema pasobra ku nos no ta paga atenshon òf ta duna komentarionan ku sin ku nos sa esun ban di nos e ta afekt'é. Ke men stigma ta algu grandi, e ta un di e kousanan mas grandi pakiko hende no ta buska ayudo, pero si mas nos papia di salud mental, mas open i mas e hendenan ku tin mester di esaki ta sinti un push, un motivashon pa buska ayudo. I ami ta bisa, ya nos ta den un époka no mester tene bèrgwensa mas. E por bati na porta di nos tur, e por bati na porta di mi, di bo, di nos tur. Pues pakiko tene bèrgwensa pa buska un ayudo?